Tīmata mai ana hei te tau 2024, me kotahi hāora i ia rā ngā ākonga kura tuatahi, kura wawaenga anō e pānui ana, e tuhituhi ana, e mahi pāngarau ana anō hoki, e ai ki te mahere 100 rā a te kāwanatanga. Heoi, ko tā Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori, ka whakararu ngā kaupapa here hou i ngā kokenga kua oti kē i ngā kura, me te māharahara nui, Ka pā kinotia ko ngā ākonga Māori. Kei a Moana Makapelu Lee ngā taipitopito. He ako i roto i tōna ao Māori. Kia tupu matomato ai te tamaiti i te ao. Tērā te whakapono o ngā kura kaupapa Māori, ā, kei te tautoko hoki te Tari Arotake Mātauranga. Heoi, tērā ngā mānukanuka o te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori ka taka ngā hua mō ngā tauira Māori ki te mana ngā ture mātauranga hou a te kāwanatanga. Let me be the judge. Let's have a look. Tēnei mātou te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori e māharahara ana. Tuatahi, he Minita Mātauranga kāre ōna tino mōhioranga mō te ao mātauranga. I raro i te kaupapa here he kotahi hāora ia rā mō te pānui, te mahi tuhituhi me te mahi pāngarau, mō ngā kura kōhungahunga, kura takawaenga anō hoki. Ka whakapoto te wā ki te kawe i ētahi atu o ā mātou ake kaupapa e ki a mātou he, he kaupapa nui whakaharahara. E ai ki te ripoata a Education Hub, e 60 ōrau noa iho ngā taiohi 15 tau te pakeke i mōhio ki te pānui, ā, i te heke rawa ngā tauira mahi pānui mai i te kura kōhungahunga, ko Ngāi Māori kei raro rawa e putu ana. E pai haere ana ngā tamariki kura kaupapa Māori Aho Matua. Ehara i te mea kei, kei runga noa atu pea, engari e pai ake ana ki ngā tamariki kei, kei roto i ngā kura aunoa. Nā reira, taiho ake, ka kite ake. Kua whakaae a act me Nāhinara kia mana anō ngā kura hourua, ā, ka taurite hoki ngā kōrero mō ngā hītori o Aotearoa i waenga i te Māori me te Pākehā. Kua whakaae a Aotearoa Tuatahi me Nāhinara kia muku i ngā tohutohu takatāpui. He kaupapa tāmi katoa ērā. Ka whāia i te tohe a Te Rūnanga Nui i tēnei tau, ka kōkiri atu i te kerēme ki te Taraipiunara o Waitangi e karanga ana mō te tino rangatiratanga o ngā kura kaupapa, Ehara i a rātou tērā mana. Hei tā te Minita hou a Erica Stanford i tēnei wiki, i te arotake ōna āpiha me pēhea e whakamana i ngā ture here hou. Hei tāna anō ko te angitu o ngā tamariki he kaupapa matua mō te kāwanatanga, e kore rātou mō te whakatō nanawe. He pakanga kei te haere mai, ā, mehemea ko tērā te āhuatanga, ā, kei te rite. Hei tā te Minita he kōrero hou ka puta mō ngā ture hou i ngā wiki kei te heke mai. Moana Makapelu Lee, Te Karere.